This time, Father, we are about to start our lesson. We need you, Lord. We need the Holy Spirit to come to lead and direct us. Direct our facilitator. Give us wisdom, Father, that whatever will be taught among us should be fruitful. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you. All classes are recorded, and the Chichewa language is under every recording on YouTube. So if you want to go on YouTube, you can find the recording of this class with the Chichewa language underneath the video for you to read if you want to. Ah, maphunziro onse amene tikuchitawa akupangidwa record, ndeno ngati mufuna mukhoza kufika ku YouTube, mufufuze ndithu, mupezanso akulankhulaso akutambasula Chichewa. Maphunziro onse amene tikuchita fika kumasulira ndithu, kumala akupinyiranso pa YouTube mmene tingakhozanso kupeza mpata tikamve kumene kumene kuthenga amene kuyendera maphunziro amene akuyendera. Zimakombera. We are studying today the doctrine of election. Ah, leloli tikhala kuphunzira chiphunzitso chokhudzana chisankho. The idea that God has chosen you before the beginning of time. Cholinga chimene Mulungu asankha inu chinali pa chiyambi, nthawi isanakwane, pa chiyambi chiyambi cha nthawi. Now there is the milk of the word and the meat of the word. Pali mawu amene ofana ngati mwana woyamwa mkaka, komanso mawunso munthu wokhwima. The milk of the word is for the babies, the meat of the word is for those who are more mature and growing stronger. Pali mawu ena ang'ono, anthu amene akuyamba uzimu awo ndi ochepera kwambiri, komanso pali mawunso amene akula kale, anthu akula mu uzimu wa Mulungu amene ali mu khwima mu uzimu. This topic is the meat of the word. It's a very meaty topic. Ah, mutu othera mphunziro amene ndi phunziro lofunika kwambiri, komanso ndi phunziro la chiphunzitso kuti pamene munthu ali wang'ono mu uzimu papanafike pa stage yoti akhale uzimu wokula wapamwamba, pali ma stage amene akudutsapo. We have to understand that Christians have disagreed on this topic over the centuries. Ah, mutu oti amene phunziro amene akhala nthawi yayitali kwambiri kulimbana ndi anthu potsutsana-tsutsana pa nkhani imene ndithu yokula moyo wa uzimu. But we have to be humble and search the scriptures to see what scripture says. Pamene anthu ena ozichepesa kufufuzafufuza kuona choonadi cha uthenga, kuti uthenga ndi choonadi chotani, ndipo pana anthu ena amene azichepetsa kwambiri kufufuza kuthema malemba okhudzana ndi mawu amene mozichepetsa. So I ask a question. Is it true that God has chosen us? Is it true that God has chosen us? Ineyo ndi ndi funso limene ndingafunse masana ano kunena kuti ndizoona kuti Mulungu anatisankha ife? Is this in the Bible? Does the Bible teach it? Tiye tilowe mmawu a Mulungu akuti bwanji. If the Bible teaches it, we must accept it. Tiyenera kuphunzira kuchoka mu malemba. So if someone could read Johanna, John chapter 6, verse 37 to 39. Ah, tiye tiwerenge buku la Yohani chapter 6 verse ya 37 mpaka 39. Tiye tipeze lemba imeneyo. Yohani chapter 6 verse ya 37 mpaka na 39. Amene apeza, tiye tiwerenge. Yohana chapter 6 verse 37. Chinthu chonse chimene anandipatsa ine Atate chidzadza kwa ine, ndipo wakudza kwa ine sindidzamtaya iye kunja. Pakuti ndinatsika kumwamba, sikuti ndichite chifuniro changa, koma chifuniro cha iye amene anandituma ine. Koma chifuniro cha iye amene anandituma ine ndi ichi, kuti za ichi chonse iye anandipatsa ine ndisatayeko kanthu, koma ndichiukitse tsiku lomaliza. Amen. Wonderful. Sorry. Amen. Okay. Wonderful, wonderful. So, verse 37, it says, "All that the Father giveth me shall come to me." Ah, verse inasema kuti china chilichonse chimene andipatsa Atate wanga chidzafika kwa ine. The Father gave a people to the Son. Ah, Atate anapereka mwana wake kwa anapatsa mwana wake. Before the beginning of time, the Father already decided that he would choose you and give you to the Son. Ndipo pachiyambi chonsechi Mulungu anazindikira, anadalira, anakhulupirira kuna You might say, "Pastor Jason, this is crazy. What you're saying is crazy." Yesu Khristu. You might say, "Pastor Jason, this is crazy." Ine ndithu ndikamphamvu ndithu. But it's in the Bible, it's what God says. Ndi mawu ndithu choka m'mabuku loyera, ndi mawu amene Mulungu akulankhula. Turn with me to Johanna chapter 15, verse 16. Ah, tiwerenga buku la Yohane chapter 16 Chapter, verse 3. Chapter 15, verse 16. Yohane 13 verse 16. Not 15. Indetu, indetu, ndinena ndi inu. Johanna 15, verse 16. Chapter 15, verse 16. 15. Si ndinutu mukanandisankha ine ayi, koma ndine ndinakusankhani inu, ndipo ndinakupatulani kuti mukhalebe zipatso, zipatso zake zokhalitsa, motero chilichonse chimene mungapemphe Atate otchula dzina langa adzakupatsani. Now, please look at that verse. Please look at chapter 15, verse 16 carefully. Please just look at it. Kwambiri verse ya 15 16 yo imene ikukakamira kwambiri, tiyang'ane kwambiri mwachidwi, ikulankhula mwamphamvu. Now, watch this. Watch. Now, watch. "You have not chosen me, but I have chosen you." Taona ni Mulungu akulankhula kuti ine ndinakusankha inu, inu simunandisankhe ine. I say it again. "You have not chosen me, but I have chosen you." Ndipo akupitirira kuna kuti inuyo anthu simunandisankhe ine, koma ine ndakusankhani inu. You might say to Jesus, "No, Jesus, I chose you." Sitingamtsutse kuti ano Yesu Khristu ndakusankha iwe. But Jesus says, "You have not chosen me, but I have chosen you." Yesu Khristu akulankhula mwamphamvu kuti ine simunandisankhe inuyo, koma ine ndasankha inu. "You have not chosen me, but I have chosen you." Simunandisankhe ine, koma ine ndakusankha inu. Before you were even born, God decided that He was going to choose you. Ndipo inu musanabadwe Mulungu anasankha kale kuti ayenera kusankha inu, anakusankha iwe chiyani musanabadwe. God chose Abraham, Isaac, and Jacob. Yesu Khristu Mulungu analenga anasankha Isaki, Yakobo ndi God chose Moses and Israel. Mulungu anasankha Moses komanso Israeli. Jesus chose 12 disciples. Jesus chose 12 disciples. Yesu Yesu anasankha ophunzira. Yesu Khristu anasankha ophunzira 12. And Jesus chose you. Yesu Khristu anakusankha inu. When you're getting married, when you get married, when you're getting married, you choose the wife or the husband that you want. Mukafuna kukwatira mumasankha mkazi amene inu akusangalatsani kani mkazi akafuna kukwatira amasankha mamuna amene akusangalatsa. When you go to market to buy a dress or a suit, you go and choose the suit or dress you want. Mukapita kumsika mumasankha suti imene ikukhudzani pamoyo wanu imene imakupetani pamoyo wanu mumasankha imeneyo. So Mumakhala nacho chinthu chabwino kwa inu. So Jesus says, "You have not chosen me, but I have chosen you." Yesu Khristu akulankhulano momveka bwino mwamphamvu kuti ineyo simunandisankhe inu koma ine ndakusankhani inu. He chooses you to confound the mighty. He chooses the weak things to confound the mighty. Iye anasankha chinthu chimene chinaleka khala champhamvu. He chose David, who was the youngest, to confound the mighty. Mukuona kuti anasankha Davide mwana wamng'ono koma anampasa mphamvu kukhala wamphamvu ndi Davide. And before you were born, God chose you to confound the mighty. Yesu Khristu anakusankha inu msanababe cholinga kuti akupatseni mphamvu. Before you even came out of your mother's womb, God chose you with a love that was eternal, a love that was already there. Mulungu anakusankhani inu msanababe mimba ya atate amayi anu iye anakusankhani kale anakupitsani mphamvu anakupitsani mphamvu mwa inu ndipo iyo pakana kuti mwakhale nawo moyo wamphamvu wosatha. Turn to Acts chapter 13, verse 48. Acts chapter 13, verse 48. Tiye toyenda buku la Machitidwe Atumwi 13 verse ya 14. Machitidwe Atumwi 13 verse ya 14. No, Acts chapter 13, verse 48. 48, verse 48. Machitidwe Atumwi 13 verse ya 48. Machitidwe 13 verse 48. Yes. Ndipo pakumva ichi amitundu anakondwera nalemekeza mawu a Mulungu ndipo anakhulupirira onse amene anayikidwiratu ku moyo wosatha. So it says, "And as many were ordained to eternal life believed." Kwa onse amene amvera amitundu anakondweredwa nalemekeza mawu ndipo anakhalabe ndi moyo. It says, "As many were ordained," that is, planned beforehand, chosen beforehand, believed. Onse amene anadzozedwa ndipo anasankhidwa iwowa kuti akakhale okhulupirira. They only believed because it was planned that they were chosen. Iwowo anakukhulupirira chifukwa lingaliro limene iwo anasankhiridwa. The reason why you believe in Jesus is because the Holy Spirit opened your eyes. Chimene chifukwa chimene inuyo munasankhidwa nchone kuti inuyo munachiwa munatsekulidwa maso anu maso anu ndipo chifukwa cha iye mwiniyo. You only believed in Jesus because the Holy Spirit showed you your sin and showed you Jesus Christ. Inuyo mumakhulupirira Khristu Yesu pokhapokha Mzimu Woyera utakuyesani ku uchimo komanso nakusankhirani nakusonkhani pamaso pa Mulungu kapena kusankhirani mbali ya Mulungu. So you thought you was choosing Jesus, but it was Jesus choosing you. Inuyo simunasankhe Yesu Khristu koma Yesu Khristu anakusankhani inu. Turn with me to Ephesians chapter 1, verse 4 and 5. Ephesians chapter 1, verse 4 and 5. Talisegweni Aefeso chapter 1 verse ya 4 mpaka na 5. Aefeso chapter 1 verse ya 4 mpaka na 5. Aefeso. Aefeso 1 4 mpaka 5. Verse 4: Monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake mchikondi, anatikonzeratu tilandiridwe ngati ana a iye yekha mwa Yesu Khristu, monga umu kunamkomera chifuniro chake. So it says in verse 4, according he has chosen us in him before the foundation of the world. Ndipo kuna verse 4 kuti ife anatisankha ifeyo pamene anakhazikitsa maziko a dziko lapansi. Before the world was ever created, God had a love for you and decided that he was going to save you. Pamene asanalengedwe, Mulungu anakhumba kale anali kale zokuti inuyo akulengeni komanso akusankheni kuti muyende muchikondi chake. Now, if you look at verse 4, am I making this up or is this what it's saying? Mmene kulankhula verse 4 akulankhula motsimikiza mtima, chimene ndikulankhulachi ndi chenicheni chaliko mawu verse imeneyo? Look at it carefully. According he has chosen us in him before the foundation of the world. Ndipo muyang'anitse bwino mwachidwi, iyeyo anatisankha ifeyo kukhala maziko asanakhazikitse maziko a dziko lapansi, iye anatisankha kale. Verse 5, the word "predestined" means chosen beforehand. Ndipo mawu chapter 5 akulankhula kuti ifeyo anatisankha m'manja mwake, anatisankha m'manja mwake, wosankhidwa mwa iye. If you was to go home and say to a fellow Christian, "Please read Ephesians chapter 1, verse 4," many Christians will not like to read verse 4. Ah, mukapita ku nyumba yesesani kumpasa lemba nzanu kapena Khristu nzanu monga lemba ya Efeso chapter 1 verse ya 4 pana 5, kwenikweni verse 4 wa Efeso 1 verse 4, akhristu ambiri samawerenga mawu amenewo, amawapa amaopa komanso amathawathawa. So pa mawu amenewo pali mawu wokhazikika komanso pali maziko enieni okhazikika. They will say, "No, I don't want to read verse 4. God loves everybody. I don't like this idea that God chooses people." Ndipo akhoza kukalira kuti iye ayi, sindingawerenge verse 4, Mulungu analenga wina aliyense basi. Komano ifeyo Mulungu anatisankha, ndife losankhidwa ndi Mulungu ndi Yesu Khristu, ndife osankhidwa. Ndipo iwo amakhala kuti no, wina aliyense ndolengedwa, so ndi osankhidwa ayi, amatsutsa pamenepo akhristu akhristu ena. But you say, "Yes, I agree. John 3:16, God so loved the world. I agree, I agree." But you say to them, "You can't throw verse 4 away. You can't throw Ephesians 1:4 away and dismiss it. You can't do that." Monga akhoza kulankhula kuti ayi, ndikhoza kukhulupirira, ndikhoza kukhulupirirani chifukwa kuchoka ku Yohane 3 verse 16 akuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake yekha kuti yense wokhulupirira mwana asatayike koma akhale mosatha. Ndipo akhoza kukhazika kwambiri pa nkhani yokuti anakonda wina aliyense, komano vesi ya Efeso 1 verse 4 akhoza kukana ndithu, kuthawathawa, chifukwa chilungamo akuchidziwa kuti ifeyo ndife osankhidwa amene ali oyera mtima ndi anthu amodzi amene anasankhidwa pa ndi Khristu Yesu, ndiopatulika ndithu. You see, the Methodist, they camp on John 3:16, for God so loved the world. Anzathu amene akuita mamethodist kapena kuti amboni za Yehova kapena anthu amene achipembedzo ophunzitsa chipembedzo amakhoza kuthamangira kwambiri verse la Yohane 3 verse 16, nkhani yachikondi. And they don't like these kind of verses in Ephesians 1:4. They don't want to look at them. They don't like them. Anthu ambiri amene achipembedzo pembedzo monga amadana kwambiri ndi vesi ya Efeso 1 vesi ya 4, satha kuwerenga, amadana nawo mawu amene, safunanso kuwawerenga, safunanso kuwaona kumene, amadana nawo mawu amenewo. And the Presbyterians, they camp on Ephesians chapter 1, verse 4. Ah, monga Anzathu awa achipembedzo amene amadziwa mawu a Mulungu monga ngati a CCAP nena uterowo, Presbyterian, amadziwa kuwera, amakhoza kuwerenga mawu kuchoka ku Efeso 1 verse ya 4. Pamenepo ndithu amakhoza kukhazikapo amene ali choonadi pamaso pa Mulungu. And they don't like John 3:16. Iwo samakonda verse ya Yohane 3 verse 16 amene chiwa iwo amadana nayo. But we as Christians should hold both. We believe all of Scripture, so we believe John 3:16 and we believe Ephesians chapter 1 verse 4. Ife ngati Akhristu tena kukonda mavesi onse awiri, sapatule mavesiwa. Tena kukonda Efeso chapter 1 verse ya 4, tikozanso tikondenso Yohane 3 verse 16. Ife ngati Akhristu tena kukhani mavesi onsewo, tena kukondweretsedwa nawo. It says, according he has chosen us in him before the foundation of the world. Ife ndithu kuti iye anatisankha ife asanakhazikitse maziko a dziko lapansi. The natural man hates this because it's making God sovereign and making God in control, and the natural man hates this. Munthu monga ngati olengedwa ndi mmodzi amene amatsutsana ndi mawu a Mulungu okhudza kuti Mulungu anatilenga ife, anatisankha ife. Iwo amatsutsana nawo mawu anthu amene olengedwa kapena kuti anthu achikunja olengedwa mthupi la munthu akhoza kutsutsana ndi mawu amenewa. But if you believe it, it becomes sweet to your soul because you know that your salvation is secure because you are chosen. Ndipo onse amene amakhulupirira mawuwa, mavesi onse awiriwo, amamva chimwemwe, amamva kukoma kwambiri mkati mwa moyo wawo chifukwa pena kuti iwo ndi osankhidwa. Amadziwa kuna kuti chipulumutso chili mdzanja lawo, chipulumutso chili mwa iwo. Chifukwa chani? Chifukwa kuti iwo amakhulupirira mawuwo nayenda mawu. It means God's love was there before you were born. God's love was there on the cross for you, and God's love is here with you. Mawu achikondi anakhazikika ife tisanabadwe, analipobe mpaka lefe tilipo. Mawu achikondi analipobe, koma kuti nkhani yosankhidwa ndi nkhani ina yapadera imene munthu amasankhidwa ndi cholinga. It shows a great love that will never leave you or forsake you. Kusankhidwa nkona kuti ndi mawu omwe okhazika ona kuti achikondi, simudzakanidwa kwina kulikonse, simudzasiyidwa chifukwa Mulungu amakhala nanu, Mulungu amakukondani, Mulungu anakusankhani komanso amakuwerengerani chifukwa inuyo ndinosankha, simudzasiyidwa kunja kapena simudzakanidwa, simudzatayidwa. No demon can take you out of God's loving hand. Palibe Satana sangatenge m'manja mwanu kukutengani inuyo chifukwa inuyo muli dzanja la Yehova. No poverty or suffering can take you out of the love of God. Ngakhale umphawi sungakuchotseni m'manja mwa Yehova. And this love will never ever let you go. Chikondi chimene palibe sichingathe, singalekanitse ife pamaso pa Mulungu. If someone read 2 Thessalonians, 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. Tiwerenge buku la 2 Atesalonika 2 verse ya 13 mpaka na 14. 2 Atesalonika chapter 2 verse ya 13 mpaka na 14. Verse 13. Yes. Koma ife tikuyenera kumathokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu abale amene Ambuye amakukondani. Paja Mulungu anakusankhani pachiyambi pomwe kuti mupulumuke, mukanapulumuka chifukwa Mzimu Woyera anakusandutsani anthu ake ake a Mulungu ndipo mudakhulupirira choona. So in verse 13, it says, "From the beginning, chosen you to salvation. Verse 13 kulankhula kuti pa chiyambi pomwe munasankhidwa inu kuti mulandire chipulumutso. So before the beginning of time, he chose you to salvation. Inuyo musanayambe china chilichonse, nthawi isanayambe chonse, pachiyambi munasankhidwa kuti mukalandire chipulumutso. But if you look at verse 14, it says, "Where he called you by our gospel." Tikuona kule kuti verse 14 kuti ife tinasankhidwa chifukwa cha uthenga wabwino, tinayitanidwa kusema uthenga wabwino. So before the beginning of time, he chose you, but in time, he called you by the Holy Spirit. Ndipo monga kulankhula kuti ife tinasankhidwa pachiyambi pomwe, ndipo inuyo musankhidwa momwemo kuti tinatsogozedwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. When you had your eyes, spiritual eyes opened by the Holy Spirit, that was already part of God's plan. Ndipo pamene maso amatsekuka ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, zimasonyeza kule kuti mphamvu ya pemphero ya Mulungu ili mwa inu. Someone might say, "It's not fair. It's not fair, God choosing some and not choosing others." Ndipo ena akhoza kutsutsa kuna kuti ayi, si zimenezo, Mulungu sanasankhe anthu ena, akhoza kukhala ndi mtsutso otero. But if you marry someone and you marry that person, say you are a woman and you marry a man, and you choose a man to marry, and all the other men say, "Oh, it's not fair you didn't marry me." You're not unjust. You're not unjust. You have a right to choose the husband you want. Ya, monga kuye kuchekeze kuti inuyo mufuna kukwatira, mumalingalira ndithu pamene ndakwatirayi ndoti wachoka pansi pamaganda mkondo kuchoka pansi pamanu. Chimodzimodzinso mkazi amankonda mamuna ngati yeye akhumba ndi mtima wake wonse, zimachitika. Koma ngati sanakhumbe, pamakhala povuta kuti munthu amkwatire komanso akhutitsidwe naye kuti ayi, ine ndakukwatira mwa mistake, simafuna, pamakhala zifukwa zotezo. Koma ukakhala ndi chisankho chenjeyo khazikika mwa iwe kuti munthu ndamusankha kukhale pabanja ndi mtima wonse, munthuyo umamvera, umamsamalira, komanso umakhala mchina chilichonse nangalankhule, umatsatira. Chifukwa chani? Wapereka mzimu wako, mtima wako wonse pa iyeyo. Or if you were a man and you go to the village and the chief brings all his daughters out, Tiyerekeze kuti mamuna mwapita mmudzi ndipo mfumu waitana atsikana wonse akuyamba pamodzi. He has 20 daughters and you choose one to marry. Ndipo pa atsikana onsewo nabweresedwa, iwe umayang'ana pa line imene abwera kalipo 10, umayang'ana amene akupweteka mtima, ameneyo umasankha kuti uyuyo akhoza kukhala mkazi wanga ndi uyu, umasankha. And the 19 daughters are crying and saying, "Oh, it's not fair. He didn't choose me." Monga kutekeze kusiwa kubwera atsikana teno, simasankhe bwino, ukanena kusankha ine, ena amabwera ndithu njira imeneyi. But you're not unjust as a man. You have the right to choose the wife you want. Iwe ngati mamuna uli nati chisankho chosankha mkazi amene iwe umfuna kuchoka pansi pa moyo wako. Remember, God chose Moses and Israel. Takumbukirani, Mulungu anasankha Mozesi ndi Israeli. Remember, God chose David. Takumbukirani, Mulungu anasankha Davide. Remember, God chose Abraham, Isaac, and Jacob. Takumbukirani, Mulungu anasankha Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Remember, God chose, Jesus chose 12 disciples. Takumbukiraninso, Yesu Khristu anasankha ophunzira 12. And God chose you. Mulungu akusankhani inuyo. Now, he did this in eternity. There was a council of the Trinity in eternity. Apanga ichi chifukwa kuti pali utatu wa Mzimu Woyera umene wakhazikika pa iyeyo ndi kusankha inuyo. And the Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, came into an agreement Monga utatu wa Mzimu Woyera, monga Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, wonsewo unabwera ndi ndikulumikizana kapena mgwirizano kuti pakhale umodzi, pakhale kusankhidwa, pavomerezere kuti ndi osankhidwa chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera, Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, utatu wa Mulungu. They made an everlasting agreement or an everlasting covenant. Anakambirana chotsimikizika kapena kuti anakambisana chokhazika mosika chotsiriza mwa mkhangano lawo. And the everlasting agreement was the Father planned the salvation, Ah, mgwirizano wotsiriza kapena kuti Atate akukonzekeretsa chipulumutso. The everlasting agreement was the Son would come and accomplish salvation. Ndipo chisankho china chimene chokhazika chomalizira kuti mwana adzabwera kukwaniritsa ufumu wa Mulungu. And the everlasting covenant was the Holy Spirit would reveal the salvation. Ndipo pangano ile lomaliza linakuti lomaliza lakuti Mzimu Woyera udzavumbulutsa chipulumutso. And there was an agreement in heaven, in the everlasting covenant, to choose a people. Ndipo pali pangano lotsiriza imene kumwamba kumene kuiza kuti inde masiku otsiriza Mulungu adzasankha anthu amene ali ovomerezeka. Turn to Hebrews chapter 13, verse 20. Hebrews chapter 13, verse 20. Tiyang'ane buku la Hebrew chapter 13 verse 20. Hebrew chapter 13 verse 20 pali mawu. Anyone have it? Aheberi 13 verse verse 20. 20. Mulungu wopatsa mtendere anaukitsa kwa akufa Ambuye athu Yesu, amene ndiye m'busa wamkulu wankhosa, chifukwa cha imfa yake yotsimikizira chipangano chamuyaya. Notice it says, through the blood of the everlasting covenant. Ndipo chidziwitso chokhazika bwino kuya kuti analikulu potsimikizira kuti chitsirizo cha moyo wosatha. It is an everlasting covenant of grace. Chinali chitsimikizo cha masiku otsiriza kukhudzana ndi chisomo chotsiriza. Adam had a covenant of works. Adamu anali ndi pangano ya ntchito. And he failed. Ndipo analephera. But Christ represents his people in the covenant of grace. Khristu akuyimira ku pangano la chisomo la chisomo. He purchased salvation for his people. Iyeyo anabweretsa chipulumutso kwa anthu ake. If you could come with me to Johanna chapter 17, verse 9. John 17, 9. Tiyeni tipeze buku la Yohani 17 verse 9. Yohani 17 verse 9. Yohane 17 verse 9. Ine ndikuwapempherera, sindikupempherera anthu ena onse, koma ndikupemphera iwowa amene mudandipatsa, chifukwa ndi anu. So notice there it says, In John chapter 17, verse 9, it says, but I pray for them which thou hast given me. The Father has given a people to Jesus. Ah, kunena kuti monga chitsotsi chompo akunena kuti Mulungu ndikuwapempherera ine sikupempherera dziko lapansi koma ndikupemphera anthu amene amene apatsidwa kuti iye ndiye amene kuwapempherera. If someone could read Romans chapter Romans chapter 8, verse 29 and 30. Ena atipesere buku la Aroma chapter 8 verse 29 mpaka na 30. Aroma chapter 8 verse 29 mpaka na 30. Verse 29. Pakuti anthu amene Mulungu adawasankhiratu, iye adawapatulanso kale kuti akhale monga mwana wake, kuti choncho mwanayo akhale woyamba mwa abale ambiri. 10. Mulungu sadangowapatula, komanso adawayitana, sadangowayitana, komanso adawaona kuti ngolungama pamaso pake, ndipo sadangoona kuti ngolungama pamaso pake, komanso adawaganizirako ulemerero wake. Amen. This verse is it can be like a golden chain of salvation. Ah, verse imene kulaka kwambiri Mulungu akuyitana anthu ake kuchipulumutso. The golden chain starts with whom he did foreknow. Ah, monga kulankhula kuna kuti mukundidziwa ine kapena simundidziwa ine. The word foreknow means loved beforehand. Ah, maona kuti ali kuti kusoka ku dzanja lake la manzere pamene kukalidwa anthu amenewo. And then it says, he also did predestinate, which means he chosen beforehand. Ndiponso kulankhula kuti nkhani yachisankho anasankha iye ndi pakwera mu dzanja lake. And look at verse 30. Verse 30. Then it says, whom he did predestined, chosen beforehand, he called. Ndipo onse amene anawasankhiratu anayitananso amene iye anawayitana. And those he called, he justified, saved. Ndipo iwo analungamitsa anawapulumutsa. And those he saved, he glorified. Amene anawasankhiratu anawapatsanso ulemerero. An unbroken golden chain of salvation there. Ndipo pakuona kuti pali makasulidwe augoli. Once you are saved, you are in the grip of the love of God that was there before you were even born. Pamene kulankhula mawu akulankhula kunena kuti panali chipulumutso kapena machitachita aukulu wa Mulungu pamene Eva Adamu asanabadwe. And that love is never going to leave you or forsake you ever. Ndipo chikondi chimene singakusiyeni inu pakana kukakana inu pakana mtsogolo. Why would God choose you before you were born and then just leave you? He will not leave you. Ndipo Mulungu adakusankhani inu pavute pasavute sangakusiyeni inu. Now, if someone could read 2 Peter chapter 1 verse 10, 2 Peter chapter 1 verse 10. Wina tiwerengere buku la 2 Petro chapter 10 verse Chapter 1 verse 10. Ya 2 Petro chapter 1 verse 10. 2 Petro chapter 1 verse 10. 2 Petro chapter 1 Yes. Verse 10. Yeah. Ya, chifukwa chake abale, chitani changu koposa kale kutsimikiza kuti Mulungu adakuyitanani ndipo adakusankhani. Mukatero simudzagwa onse. So if you say you are chosen, you must give diligence to your calling. Ngati munasankhidwa abale, funitsitsani kuti mayitanidwe anu asankhidwe akhale otsimikizika. You must demonstrate the fruit of the Spirit. Ndipo kuonetsera kwambiri zotsatira za zipatso. It's no good saying you are chosen of God and going home and being a demon wife. Sichabwino kuti inu mwasankhidwa, ndosankhidwa pamaso pa Mulungu, kupita ku nyumba mwasanduka mzimayi wa satana kapena ntchito zosakhala bwino. Or a demon husband. Kapena mamuna basi wongolowa chisatana zochitirako zosakhala bwino, koma ndiwe munthu osankhika, kungochoka musankhika kupita kwina kwake watembenuka kuchita zina zosakhala bwino, umene ndi usatanawo. If you are truly chosen of God, you will display the fruit of the Spirit. Ngati wewe wotsimikizika ndithu osankhika weniweni ndipo kuma Mulungu woonekera komanso mumapereka zipatso zabwino. So, what is the practical lesson that we've learned today? Kodi machitachita a phunziroyi imene kuonetsera kwambiri ndi chiyani aleroyi? Maphunziro amene taphunzira, machitachita ake ndotani? Kodi afuna kuti chite chiyani? The practical lesson is God does not play dice. God does not play dice. Ah, machitachita kuti Mulungu sakuseweretsa, sakuseweretsa china chonse, iyeyo akulankhula chenichenicho. Before the beginning of time, God had a plan. Ndipo pachiyambi ya Mulungu nthawi yakeyo, chiyambi chenicheni, iye adakonzekeretsa kuti akhazikitse komanso akhale ndi nthawi yabwino. When you go on holiday, you have a plan. You plan where you're going, you plan the hotel. God had a plan of salvation. Chilichonse muli pa ntchito, mupasika ulivi holiday, mumakhala ndi mapulani kapena malingaliro kapena kuti zimene mungachite muli ku holidayko, ndipo mumakhala ndi zolinga, mumayika zolinga zimenezozo. Komanso Mulungu anali ndi zolinga sanalenge dziko lapansi. It's a perfect plan with no mistakes. Ah, plani ya Mulungu inali plani yapamwamba kwambiri yopanda chovuta china chilichonse. He has provided exactly a perfect salvation in Jesus. Ndimene lakhazika kwambiri kutsimikizira chipulumutso kudzera mwa Khristu Yesu. And he has perfectly planned how many people he will save. Ndipo plani yake kwambiri ndole kuti amawerenga kuti ndingapulumutsa anthu ochuluka bwanji. And if Plani ya you Mulungu imene Yesu Khristu. And if you know Jesus, you are part of that great plan. Ngati mumudziwa Yesu Khristu, muli mmodzi mwa iwo a plani imeneyo. And you've been chosen, which shows you God had planned your salvation right at the beginning. Ndipo kuna kuti inuyo ngati zimenezi ndinu osankhidwa kuchoka pa chiyambi, pamene dziko lisanalengedwa munali osankhidwa kale. Amen. So we only have a few minutes before the next class. So, Pastor, if you could just have a little minute or two, just have a chat, ask people what they got out of this lesson, what has helped them, and I'll ring you back in 3, 2 minutes, 3 minutes. All right. All right, 3 minutes. Yeah. Thank you.